Wasifumu wa wasifumu lero ndabwandinkani yokuzana ndi mnyamata wa ku Malawi amene waberedwa katundu ndi mkazi wa ku South Africa. Nyamata ameneyu dzina lake ndi Lefani. Lefani amachokera ku Malawi kudedza koma amakhala mu dziko la South Africa komweko ku Eastern Cape. Dzana Lefani anapanga chiganizo chokathirisa mafuta galimoto yake. Atafika pa filling station anamona mkazi ndipo mkaziyo amaoneka kuti wathodwa kapena akusowa zochita. Zotsatira zake Lefani anamfikira mkazi uja ndikuyamba kumfunsa mafunso. Mayi, tandiuzeni chochitika ndi chani? Mukuoneka kuti mutu sukugwira. Mabalalika, zikukhala bwanji? Mkazi uja anamuza Lefani, dzina langa ndine Niki, ndimachokera ku Mpumalanga. Ndabwera kuno ku Eastern Cape kuzamuona mzanga. Koma mzangayo foni yake ndiyozima, foni yake sikugwira, ndapapa sindikudziwa kuti ndipange chani. Chifukwa chakuti transport yobwera kwathu ndilibe. Kenako Lefani anamuza Niki, ineyo ndimakhala pafupi ngati ungakonde ungathe kugona ku nyumba kwathu. Mawa ungathe uzanyamuka kumapita kwanu, ndizakupasa transport. Niki analosangalala poti Lefani anaonesa chikondi. Kenako anakwera mu galimoto limodzi ndi Lefani. Lefani atafika ku nyumba anamphikira chakudya Niki, ndipo Niki uja anadya. Kenako Lefani anambothera fundo kunthirira Niki, ndipo Niki amalandira fundo zija koma zimangolowera uku kutulukira uku. For iyeyo target yake sidali achikondi. Zotsatira zake anamuza Lefani ndalola. Lefani adalosangalala. Kenako anampasanso ka drink Niki kuti amwere atitsire fundo zimene amathira Lefani. Zotsatira zake anthu aja anagona limodzi ndipo anadya beans Lefani dzana limenelo. Ndi mmawa lake limene lili dzulo mkazi uja anamuza Lefani, leloli sindifuna ndizipita, ndipita mmawa. Lefani anati okay chabwino ungathe kukhala. Mkazi uja anakhala. Mamawa anamuza Lefani, uziwa chani? Ndifuna ndiphikire tea. Mkazi uja anapika tea bobo. Lefani anamwa. Masana anapangira chakudya Lefani amangoti ndapata mkazi wabwino wachikhalidwe. Usiku chamma 7 mkazi ujaso anamuza Lefani, uziwa chani? Ndifuna ndiphikire phwanya. Ndipo mkazi uja adaphika phwanya ija. Atamaliza Lefani kudya anamba kuvatulo. Zotsatira zake anagona. Atangogona Niki uja anapita kuchipinda watenga laptop ndi ndalama yokwana 2.5. Watenga malaptop awiri ndi phone imodzi. Mkazi uja adathawa. Ndiye kucha kwa lero maneba zino analodabwa chifukwa choti pa khomo pa Lefani padali potsegula koma Lefani sakuoneka. Ndamangoyang'ana khomo lija aona kuti mpaka na pano munthu uyu sakuoneka. Ndi panopa ndi chamma 11 zokhala bwanji. Mwana mmodzi anapita kukapanga cheki nyumba muja kumpeza Lefani akugona. Atanthira madzi Lefani anazuka. Kenako anamba kuwafunsa anthu aja zokhala bwanji. Anthu aja anamuza Lefani, bambo munagona apa. Lefani aone zinthu zake, laptop yapita, mafoni apita. Zotsatira zake Lefani adamba kulira. Mkazi uja wamubera. Ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mulengerapo phunziro. Akuluakulu ngati mwakumana ndi mkazi pa Graja, fatageti yawo atsikana amenewa amema pa Graja kapena pa Shoprite. Chifukwa akapita kubala mukaziwa kuti mkazi ngosolongosoka. Koma akaima malo amenewa muzili mkazi mwina ngolongosoka wangofutika ndi zimene amapanga. Koma target yawo ndiyobera anthu ndipo amagwisa ntchito ma eye drop. Akangokuthira muchakumwa umagona mpaka na mmawa. Ndakuluakulu atsikana amene makumana nawo pa Graja kumakhala osamala. Komanso ngati mlendo wabwera kwanu osamamulola kuti azipita ku kitchen, osamamulola kuti azigwira firiji yanu, osazayelekeza. Ngati ali mulendo akhale mulendo kwa inu. China chilichonse muzipanga ndinu. Akuluakulu kunja kuno kunaopsa. Osansiyira munthu wachilendo kitchen yanu, osansiyira munthu wachilendo firiji yanu kumalo kumene mayika chakudya yanu, osazayelekeza. Komanso osakhulupirira munthu wina aliyense wachilendo.